Igor Sanches kumenta ma Carlos Vega debe podu na palásiu pa dadu tudu di midjor, pamodi m'e leba dimokrasia, m'e leba liberdadi. É lokura. Dimokrasia signifika neokolonialismu, prinsipalmenti pa nos. Dimokrasia signifika supremasia branku, ou seja, supremasia kokazianu, undi ki en nomi di dimokrasia es ta inpoi ditadoris na nos kontinenti atraves di ses ileson di faxada. En nomi di dimokrasia es ta invadi tera ki ka submeti a ses regra. Kel-la ki é dimokrasia, Igor Sanches. É kel liberdadi la ki é Carlos Veiga leba-nu, ki na verdadi ka é liberdadi, é prizon, ou seja, é tonda rekoloniza Kabu Verdi. Puder di Stadu podu na mô di privadu. Liberdadi ka é libertinajen. U ke Carlos Vega leba pa Cabo Verde foi libertinajen. Pa N da un prova klaru disu, na anu 90 ka tinha kasu bodi na Cabo Verde. Pamodi ki violensia bai pa praia, kasu bodi pa Cabo Verde? Pamodi MPD panha tudu strutura judisial, modifika, distrui tudu u ki nu ta flaba i kel justisa lokal, e tra tudu e poi sentralizadu na mo di di majistradu. E da majistradu karta branka a korupson i tudu e instituisons lokais fika sen finansiamentu, sen ninhun riprizentanti judisial lokal. Ka tinha enkuadramentu di populason. Enton, Un povu sen idukason e ta kumesa ta da koxi, é buru sen governu. Ora ki bu tra kel regra ki izistiba, bu dexa povu na libertinajen, pamodi libertinajen ka é liberdadi. Libertinajen é banalidadi, undi ki tudu inbesilidadi ta ser faladu. Ba odja múzika di oji na Kabu Verdi, é múzika di libertinajen. Pa insita nos kriansa i nos joven a korupson, a prostituison. Un povu sen ninhun konhisimentu profundu di valor di umanidadi. Un povu konpletamenti banal ki ta vive baziadu na valoris di banalidadi, sen ninhun regra. Isu ka ker dizer ma tenpu di Partidu Úniku tudu era maravilhozu. Nau! Nu tinha inda sô 15 anus di spiriénsia, má nu faze u ki mésmu purtugês di épuka, N tene intrivista, mésmu purtugês ta dimiraba ma dirijentis di Kabu Verdi faze algu altamenti benéfiku na kelis pokus anus di ditu indipendénsia. Ma tudu isu nhos ka ta oia pamodi anhos é partidáriu di libertinajen. Un kaza sen régra é un kaza kondenadu a banalidadi, a distruison. Foi u ke Carlos Veiga leba pa Cabo Verde. Cabo Verde, tudu kabuverdianu na diáspora di anu 90 ta kantaba Cabo Verde terra di paz. di armonia. Ma kasu bodi, banalidadi, falsu dimokrasia distrui tudu pas di Kabu Verdi. I oji pesoas sen konsiensia ta ben fazi kumentariu, Nau, ma MPD leba liberdadi. MPD leba libertinajen, banalidadi, distruison di nos valor enkuantu povu. N fla-u, Até purtugês ta dimiraba governason di Kabu Verdi. I si oji es ta fla algun kuza, é ka pamodi es ta dimira nos governason, nau. É pamodi oji nos governu é tudu vasalizadu en relason a Osidenti. Empresários ki ta beneficia ku ekonomia di Kabu Verdi oji atual é ka kabuverdianu, é ka stadu di Kabu Verdi, mas é empresários stranjeru, prinsipalmenti europeus. Na tudu dumíniu, na turismu, tudu hotel ô kes midjor hotel é di europeus, ô seja, é empresários europeus ki sta la ta explora nos povu i nos morabeza pa es torna más riku enkuantu nos povu ta torna más pobri. I é isu ki nhos ta txoma di liberdadi. Un povu sen kapasidadi ekonómiku é un povu prézu pamodi é kondisionadu. É un povu ki ta kunpradu faxi. Kabuverdianu di anu 90 ka ta konpara ku kabuverdianu di oji. Kabuverdianu di anu 90 éra un kabuverdianu ku orgulhu di ser kabuverdianu. Tinha pupilus, u ki oji Ibrahim Traoré ta faze na Burkina Faso, Partidu Úniku dja fazeba. Enbóra es disvia di verdaderu ensinamentu di Amílcar Cabral, mas inda na ánbitu jeral es ata fazeba grandis kuzas i pupilus éra un di kes. Da idukason a más jóven. Inkuti nes kel sentimentu di patriotismu pa bu difende valor i dignidadi di bu país, di bu tera. Tudu isu MPD panha i limina. Pa kuzê? Pa e po Kabu Verdi na patamar di kuzê? Di libertinajen. Inda na entrevista e ta fla ma el ki tene Kabu Verdi na patamar ki sta. Ki patamar? Patamar di libertinajen. Un país sen indústria ki ta dipende 90 pur sentu di inportason. Inda algen ta ben Carlos Vieira ta ripiti ma midjor kuza ki e faze é kaba ku EMPA. E que íamos também acabar com com a EMPA. As privatizações foram uma das melhores coisas que nós fizemos. E ka ten noson man. Ora ki bu kaba ku EMPA, bu kaba ku e regularizason di importason. Ou seja, ora ki bu importason sta na mo di empresárius stranjeru, empresárius stranjeru si objetivu é ganha dinheru, é ka sta preokupadu ku kualidadi di produtu ke ta ba meti na bu país, si a ta venena, si a ta distrui o nau saúdi públiku, pamodi el é ka stadu, el é stranjeru, el é sta la pa ganha dinheru. Tudu isu é pur kauza di pulítika di libertinajen ekonómiku di Carlo Verde. Inda nhos ten fala i liberdadi. Nho ka ten noson di kuzê ki é liberdadi. Liberdadi, dadi di liber, dadi, dadi di kualidadi. Mas ora ki bu liberdadi ka ten kualidadi, é libertinajen. Nhos é bandu di analfabetus.